Halo guys, hari ini Gavin lagi mau mandi bola di area bermain playground. Oh, Gavin no, excited no. Sepi loh, teman-teman. Jadi Gavin bisa sepuasnya bermain di sini tanpa berebutan. Yuk, ikutin Gavin bermain, teman-teman. One, two, three, splashing in the sea. Four, five, six, naughty little chicks. Seven and nine, swinging on the vine. Here comes number 10, an angry mother hen. Ayo masuk. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, Lagi nak, 10. Lagi nak. One, two, three, splashing in the sea. Four, five, six, naughty little chicks. Seven and nine, swinging on the vine. Here comes number 10, an angry mother hen. Wow. Gavin lagi main bola, teman-teman. Ayo Vin, golin Vin. Oh no!